Yo Naza, un petit merci au Cap Vert mon gars. Ah, vraiment merci la famille, tu Yes. connais. Yes, é nossa família na mapa. Rrr. É como é pessoal, mo ki sta tudo direito, N ta spera ma sim, nhos ba ta txiga e komoda. N ta faze nhos un pergunta, kal ki é ritmu di múzika kabu-verdianu ki más bu gosta? Dexa-m sabe na komentáriu la, ok? Oji N ta traze nhos en distaki Funaná, es ritmu ki konkista un artista fransês. N sa ta fala nhos di Naza. Es artista, rapper, kantor fransês dja traze Funaná na si ripertóriu. Izatu, el ki é di orijen di Kongu, Funaná dja mexe-l na si veia y dja rizolve traze ku nomi Obrigadu, ki é nomi di múzika ki pa brevi ta sta dispunível na YouTube. I pa videoclipe e djunta alguns personalidadis di kauverdianus ki ta sta la pa la pa Fransa sima Nuno Caps tambe Nedja i tambe artistas dansarinas fazi kon ki es video ser mas representativu leba kel ke kor nos bandera kasi di Cabo Verde. Yo Naza, un petit merci au Cap Vert mon gars. Ah, vraiment merci la famille, tu Yes. connais. Yes, é nossa família na mapa. Rrr. O ki isso ta ben traze? Ta ben da mas visibilidadi pa es ritmu. Izatamenti, purki óras ki nos, entri nos, nu ta faze múzika, entri nos nu ta obi-l, ta ba ta spadja, mas óras ki tu é un artista fransês ku un dimenson grandi, sa ta fala nhos di un artista ki sta kuazi ta txiga 13 milhon di sigidoris na na YouTube, é un artista di kes más ovidu di nova jerason pa ladu la, nton. Kantando nos ritmu, é klaru, não na se formatu tradisional, mas isu ka ta leba en konta purke purki sa ta traze nos nos jéneru, é klaru ki ta mistura ku se forma di faze-l, ka? I ta torna-l más universal tanbe i más aseiti i pesoas ki nunka ka konxe es ritmu ta ben konxe nos nos muzikalidadi, ta ben konxe nos ritmu, ta ben apaixona sertamenti pa es ritmu kenti ka ki ta predomina na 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 Santiagu i undi ki ten kabuverdianu funaná ka ta fadja. Ainda antis di lansamentu ofisial di es múzika dja é notadu ma es múzika ta ben bati, ka sima kel trexu ki sirkula na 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 internet Txiga i kai na gostu di pesoas i klaru nos kauverdianus oras ki nu odja isu ta kontise nu ta xinti muitu orgulhu i nu ta kaba pa partilhal ainda mas ka fla no nos é poku ma ka mutu poku pa faze rabolisu dja nu sabe ma nu ten nos potensialidadi i nos musika senpri anda lonji ka simé musika senpri anda lonji nton Nu ta agradese dja es artista Naza pa faze es atenson ku es ritmu kauverdianu ka i nos ki é kauverdianu kada bes mas nu abrasa i nos nos muzikalidadi nos muzika nos jeneru nos tradison i nu faze-l anda nu faze-l konkista mundu Kau Verdi ka ten oru ka ten prata ka ten diamanti ma nu ten talentu nu ten nos muzika. Ka simé ki senpri pode riprizenta-nu i faze es téra pikinoti ser grandi. I, i txeu pesoas ta ben vizita Kabu Verdi pur kauza tanbe di, di nos kultura, pa xinti es kalor ki nu ten di pertu, kuza ki é so nos ki nu ta konsigi, so nos ki ta konsigi faze. Nos identidadi el é únika. Nton, é senpri bon odja isu ta kontise. Obrigadu más un bes Naza i tudu pesoas ki sta involvidu nes nes projetu. Ta dizeja susesu ka simé. I pa li era so traze es novidadi. Nhos sai kual é, nhos dexa nhos opinion na komentariu. Nu ta txeka. One love.